Ikibazo kijanye n'iyo leta fata kibanza y'ubumwe, tukamubariye tutwebwe leta yo kuzana abantu ngo binjire ngo baronke ibibanza sico kituraje ishinga. Ikituraje ishinga ni ibibazo vyavyawe n'iyo manda igira gatatu, ingene bitora umuti. Niba bashaka ko tukorana muri iyo leta, nibaze twicare tuvugane ibyo twokorana muri iyo leta, hanyuma tuje dutegurire amatora hamwe turiko dukorana, kuko bitagenze uko kuzoba ari guhendana. Baca bavuga ati nimwicare ngaho, nabashoboye barimwo bararya, mugabo uzosanga ari imiryango itanu itandatu bafashije, mugabo ibibazo by'igihugu ataco tubivuzeko, atamuti bitoye. Nico gituma tuvuga tuti twebwe ikituragishinga si iyo leta y'ubumwe canke ifata kibanza, ikituragishinga ni ivyokorwa nabo bokwemeza kuza gukorana, kubera ko twamaze kuganira tukumvikana. Jewe burya ibibazo ahanini bikuru bikuru nibaza ko ari